Dol naj tomare deger ami. Ecche amar sukkubacche din CCA, co-curricular activities ijebe hi nang hoide amar naj gan solibo. Seni ekka tomare degebatte je. Aro ami sappe ekka ekka bajede age. Tobuo chesta guri degebar tomare. Bole bole ejettun ba holabot pani anileyo tara niyom hi goron, hoda hobaro mone no oi, ba introduction dibaro mone no oi. Thik sani guri ek sapta gelo bana ekkan den naj ba lecture ekkan ba gan ekko dibe. O, di sapta gelo, o, ekka ekka bari jalloi, satro une ekka ekka lajani, mane tarar nura jadon. Hitte hole adamottuno durot ama school-an sine sanye dolo, egela bana benne benne sigun dega degi oi. Tumi ami ba hono jon audience nei. Thik sani guri ek mas, di mas jade jade hi oye, obbej ecche goi. Tar mane lajjan hom ecche, confidence-an ecche. O, je lecture ho, gan ho, janong no janong, jiddur pare try gorana nw. Nitto happe gaccho horonde honde bo. Nitto happe gaccho horonde, tomar jodi daily try gorode oi, ba lecture dena, ba gan gana, ba ekdom je hono ekkan person, ba je hono topic tumi udine jemon hole amar iye buddhi goro jana sabo. Te ekdom mane confident guri ecche, mui je hono ekkan homo gurinei, ha. Hintu ecche yo puri fele gode. Hi hobo? Thik sanye guri aro ek di bola guri te ene stage-ot mic-ko ba speaker guri duri hoda den tinen word ecche hode, helle hode, ar jeredi lajjan bangi jabo goi. Jate tomare honde, tumi hoi bojor poredi ecche ami agoda guri amar sound system peye, te ihom ecche CCA gurir, hoi ekjonor ole monanot birat dor thebo. O, gomle jemore sadai, sadai oi paron. Najibatte, gidibatte, lecture dibatte, oni? Senotte se doranire, lajjenire, telebatte ek guri tobatte olode aste aste, aste aste, aste guri tomare jabo. Ecche 20 jonor moddhe tumi najila, o? Indi tomar 50 jonor moddhe naji paro, ba gan gei paro, ba lecture di paro. Senotte confidence ana olode tumi noi lajiyo, noi doriyo. Ja ami satro ekko tomar olode amar sigana. Gomani sigana, bortomani pele na. Satro dinot jodi tumi ecche lajjani, dorani, jodi no pelode oi, jodi mane barji no pangode oi, poredi hi obo? Jokken higher class-ot jeba, sanye pressure meet guribo, mane dagiba, introduction-otte dagiba, ba nanakkan topic-o ugure tumi lecture diba, ba najo puribo, oni? Sekke tomar hi obo? Gai gai tomar udi obo. Mane emon rob oi udi obo na obo. Igun tumi jodi seni gorode oi, practice gorode oi, ini bojong noi. Jodio mane oi paron, ei rokom de, paile na, ei rokom de, seni noi, tumi mone hocche, tumi mone hocche, ami je ekkan ekkan sigir. Tumi sangor ta mane anibar sigi sigot nahi. Nora jeyo. Nora dile bile hono fine lobak ni, ba janile hono birat bribe pebani, se noi. Mone tomar, mane tomar self confidence anibatte ole SSC gani gora jai. CCA programot amar middle school-o satro satrir loge indi primary school-o satro satri guno baredi aro bidiredi, bidiredi ek bag agon, te aro barediyo ek bag agon, baredi to seye. Te ejette sombare olode amar student day do, se student day-tte amar ekka rehearsal ijebe soler. Amar rehearsal jekkene perfect obo ai, sombare do onek sene guest nai, sene sujog age. Te ami degi Asina sombare hi dege bagi tui? Poem hoi dibe de. Udon diye te bana olor guri thai de. Te tumi do na janiba de noi. Olor tago ami ekku dol nach sebong aro. Ekku do ami dol nach sebong.